Nan dam cio hna maw? Lungmili Post thawng chimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thong hnih 23 Vaupi nithum zanlei thawng chimnak kan rak thawk ṭhan lai. Ramchung thawng. Natalim peng sac ralhrang hmunkhuarnak sakhan an kah caah ralhrang pakhat a thi, PDF pahnih an nunnak liam. Paku ramṭhen, Natalim peng Cemanek khua ah rem tuk in hmun a khuar cangmi hna sac ralhrang pawl cu April nikhat ah PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang minung pakhat a thi i meithal pakhat zong kan lak chih tiah Paku PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hi kahdohnak cu hmaitonh in kahdoh a si caah sac ralhrang minung pakhat a thi. Minung pahnih nih hliamhma fak tuk an tuar pinah MA3 meithal pakhat, kuan pakul le kutcheh bomb pakhat zong an lak chih tiah theih a si. Kahdohnak ah Tayauti pengkomh PDF battalion 3801 in ṭekkhuai pahnih in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Tayauti pengkomh PDF battalion 3801 ṭekkhuai pahnih, ṭekkhuai pathum, ṭekkhuai pali, Pi pengkomh PDF battalion 3602 in ṭekkhuai panga, ṭetsuh pahnih le Pi pengkomh battalion 3601 ṭangṭi phu fonh hna kan si tiah an langhter. Khualtlawng mawṭaw palh in an kah sual caah PDF nih ngaihthiam an hal hna. April nikhat zan suimilam 8 tluk ah Yangkung Kawhtawng kar khualtlawng mawṭaw pakhat cu PDF nih palh in an kah sual hna caah ngaihthiam an hal ṭhan hna. Hi mawṭaw kahnak chungah kum ruk ngakchia pakhat tel in minung pahnih an thi i minung pali hliam an tuar. Kahdohnak tuah lio a si caah khualtlawng rih lo ding in tualchung PDF nih April nikhat zanlei suimilam 4 ah thawngthanhnak an tuah hnu zan suimilam 8 tluk an khualtlawn mawṭaw cu an kah sual hi a si. Kahsualnak ruangah a thimi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Rak kan ngaithiam u tiah thanhca an chuah. Tungka le Mawṭhuang mawṭaw lam ah kahdohnak tuah lio a si i ralhrang hna cu bawmh ding in an ra timi thawng theih hnu ah lampi ah bawh an si i atu bantuk in khualtlawng mawṭaw tu an kah sual hi a si. Kahdohnak tuah lio ah khualtlawn in i chawh ding a si lo. Hi mawṭaw kah sualmi cu kan dirter nain an dir duh lo caah ralhrang lei ṭangmi ah ruah in kan kah hna hi a si tiah nawlnak ca chuahmi chungah aa tel. Hi khualtlawng mawṭaw chungah minung 16 an i cit i nu ngakchia kum rukmi tel in nu minung pahnih an thi. Mawṭaw mawngtu pa tel in pali hliam an tuar tiah kan theih. Mawlamyine cycle kethum ngei le cycle pah sualnak in cycle mawngtu nunnak liam minung pakhat hliam a tuar. April 2 zan suimilam 6 tluk ah Muin ramkulh Babu kung ah cycle kethum ngei le cycle pah sualnak a chuah caah cycle mawngtu nunnak liam tiah theih a si. Mawlamyine Ba Ain lampi in kethum ngei cycle he a rami pa pakhat nih motorcycle a pah sual caah a hmun ah motorcycle mawngtu a nunnak a liam colh tiah an langhter. Phone in pehtlaihnak an kan tuah caah kan va kal i motorcycle mawngtu cu a hliam he a hmun ah a thih cang caah hliamtuarmi pa he an pahnih in Mawlamyine sii-innpi ah kan kalpi hna tiah chiatṭhat zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cycle kethum mawngtu pa hi cansualnak a chuahnak hmun in hmundang ah a zaam diam caah tlaihkhih khawhnak ding in an kawl liopi a si tiah an langhter. Karen ah sac ralhrang hriamngan thlaknak in kum 72 tarnu nunnak a liam. Ngakchia tel in minung pali hliamfak an tuar. April nikhat zan suimilam 8 le minute 33 tluk ah Karen ramkulh Muro pengkomh Duailu peng Ṭhitaba Luṭha Phuiroshu khua cu sac ralhrang nih tinh ciammam tein hriamngan cunglei in voihnih a thlak caah kum 72 tarnu Nawma Tan a lu ah a tlak i a nunnak a liam pinah sualnak ngei lo tualchung pali zong hliamfak an tuar tiah theih a si. Hliamtuarmi pali lakah hin ngakchia thlahnih mi Naw He Hniang Phu cu a takpum dihlak ah hliam a tuar i kum nga tluk ngakchia Saw Phale Se zong kehlei ke ah hliam a tuar ve tiah theih a si. Cu lawng si loin kum 35 tluk upa Saw Tan Win zong a kut le a liang ah hliam a tuar pinah kum 20 le kum 9 tluk upa Nomu Sane zong hliamfak a tuar tiah an langhter. Pi ah aa duhmi nungak tlangval pahnih karlak ah namte sawhnak a chuak. April ni 3 zan suimilam 6 le minute 30 tluk ah Paku ramṭhen Pi pengkomh Pi khuapi ah nungak tlangval aa duhmi hna karlak ah bia i elnak a chuak tiah theih a si. Pi khuapi University sianginn pawng Ungdaw lampi cungah kum 20 tluk a simi nungak tlangval aa duhmi karlak ah bia i elnak chuak in namte sawhnak a chuak tiah theih a si. Hi aa duhmi nungak tlangval pahnih karlak ah namte sawhnak in a tlangval pa nih a kut thei ah hliam a tuar i a nungak nu nih a kiu ah hliam fak lo a tuar ve tiah theih a si. An pahnih hliam an tuar caah sii-inn pi ah kalpi an si tiah bawmchantu phu nih an langhter. Hi kong he pehtlai in palik nih a herh ning paoh in ṭuanvo lak le cawlcang an i tim tiah theih a si. Namsang chungkhar khuasaknak inn kanghnak in nu pakhat nunnak a liam. April 2 zan suimilam 1 le minute 30 tluk ah Shan ramkulh Nansang khuapi ah chungkhar khuasaknak inn kanghnak a chuak. Nu pakhat nunnak a liam tiah theih a si. Chungkhar khuasaknak inn pakhat ah mei alh a chuakmi hi khuapi chung meithattu phu le bawmchantu phu fonh nih mei hmihnak rian an ṭuan tiah an langhter. Mei kanghnak hi zan suimilam 1 le minute 45 tluk kan thah khawh a si nain nu pakhat hi meikhu chungah thuchamhnak in a nunnak a liam. Hliamtuar midang an um lo tiah mi bawmchantu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mei kanghnak a chuah ning le an sunghmi thilri zah hi meithattu phu nih chekhlatnak an tuah lio a si. Nunnak a liammi nu ruak hi Namsang mipi sii-innpi ah an kalpi tiah theih a si. Ramleng thawng. China nih tarnu tarpa hna sii-ai lei bawmhnak a tuah tawnmi phih a timh. China cozah cu tangka lei ah harsatnak a ngeih caah tarnu tarpa sinah sii-ai lei in bawmhnak a tuah tawnmi cu a phihpiak hna. Pension kum zong santer a timh tiah theih a si. Thlachiar te tarnu tarpa hna sinah sii-ai lei a rak bawmh tawnmi hna phih a si ruangah January thla chung khan duhlonak langhter in cozah nih a thil tuahmi hi let ṭhan seh tiah lam an rak zawh. China cozah nih kum thum chung COVID-19 zawtnak in i venhimnak caah a neihchiah chawva tangka tam tuk a hman cang caah hi thil a tuahnak hi a si. Mass testing, quarantine le damlomi zohkhenhnak zong aa tel chih. Hi ruangah tarnu tarpa sii-ai le zohkhenhnak le bawmhchanhnak cu a phihpiaknak hna hi a si tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in China cozah zungpi nih mipi Grey Hair Movement lamzawhnak in duhlonak an langhtermi hi an kalpi peng sual lai tiah an thin a phang ngai tiah an langhter. Israel nih Syria a kah ralkap minung panga hliam an tuar, zung pakhat a kaang. April nikhat zinglei sang ah Israel ralkap nih cunglei fighter jet in Syria khuathlanglei Homs khuapi a kah i Syrian ralkap panga hliam an tuar tiah theih a si. Syria News Agency SANA nih Israel ralkap nih hin March ni 30 le ni 31 khan Damascus an rak kah bal cang tiah a chim. April nikhat ah Beirut khuachak lam lei in Israel ralkap nih Syria Homs khuapi hi a kah ṭhan tiah an langhter. Syria Air Defense nih Israel missile kahmi cheukhat cu a rak kah let ve tiah an chim. Britain based war monitor Syrian Observatory for Human Rights nih Israel ralkap nih Syria cozah ralkap le Iran a ṭanpimi hna umnak hmunhma hi aa hmuitinh bikmi a si tiah a chim. Hi kahdohnak ah hin Syria Research Center pakhat a kaang i an ralkap panga nih hliam an tuar tiah Director Abdul Rahman nih a chim chih. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.